Anwyl gyfeillion, dyma fi unwaith yn rhagor yn eich cyfarchu yn y modd hwn. Mae'r coronavirus na'n dal gyda ni ac mae'n ansicrwydd yn dal yn y tir. Ac mae'n bwysig yn bod ni yn bod yn ofalus iawn ac yn parhau i fod yn ofalus. Mae'n dda allu adrodd bod yr ardaloedd hyn ymhlith y rhai sydd wedi cael ei effeithio lleia yng Nghymru oherwydd y coronavirus yma, ac mae hynny oherwydd gwaith da y cyngor sir yng Ngheredigion, ac hefyd bod pobl wedi bod yn barod iawn i ddilyn y cyfarwyddiadau sydd wedi cael ei rhoi. Ac ni'n gweld hynny bob dydd Sul yn y gwahanol gapeli. Mae rhai wedi bod wrthi a diolch yn fawr iddyn nhw am y gwaith maen nhw'n gwneud, wedi bod wrthi yn paratoi ar gyfer cynnal oedfaon ar y Sul, a gwneud hynny mewn modd gofalus tu hwnt, ac mae eisiau ni barhau â hynny. Peidiwn â bod yn rhy hyderus wrth ein bod ni yn mynd yn bwyty'r lle oherwydd mae'r coronavirus yn dal yn ein plith ni. Felly byddwn yn ofalus iawn. Gadwch yn saff, da chi. Pwy sydd ar awdurdod i ddweud wrthon ni beth dylen ni wneud? Dyna un cwestiwn pwysig yn dyfer adeg yma, un sy'n cael ei danseilio oherwydd bod bobl sydd mewn awdurdod yn ymddwyn mor ffôl yn aml iawn. Ni wedi gweld hynny yn un o Daleithiau'r America nawr, gyda Donald Trump yn cael dal y feirws, ac fynte wedi bod yn gwadu bod e'n fygythiad ar hyd yr amser. Pwy sydd ar awdurdod? Pwy ddylen ni fod yn gwrando arno? Fe neu hi ynglyn â nid yn unig y materion yma, ond â ffordd dylen ni fyw yn bywydau. Beth dylen ni wneud? Siwr dylen ni ymddwyn? Siwr dylen ni ymwneud â phobl eraill ac yn y blaen? Pwy sydd ar awdurdod i ddweud wrthon ni beth y dylen ni wneud? Cwestiwn oesol, cwestiwn sydd wedi bod gyda ni eriod. Mewn rhan fwyaf o ddiwylliannau a gwareddiadau ar hyd yr oesoedd, mae'r awdurdod yn cael ei roi i'r bobl sydd mewn safle o bwys yn y gymdeithas. Y rai sydd wedi cael ei dyrchafu i fod yn frenhinoedd neu'n freninesau, bobl sydd wedi cael ei dyrchafu i fod yn farnwyr ac yn y blaen, ac offeriadon, wrth gwrs, a arweinwyr crefyddol yn ogystal. Nid yn unig yn y traddodiad Cristnogol ni, ond ar hyd yr oesoedd yn y gwahanol grefyddau eraill yn ogystal. Yr un math o system ddiwylliannol sydd yn cael ei osod ym mhob man. System o hierarchi, rhai ar y top, yn dweud wrtho pawb arall siwd mae ymddwyn a beth i wneud. Daeth Iesu i byd ni i herio y meddylfryd hwnnw, ac mae hanesion amdano'n cael ei adrodd gan yr 4 efengylau sydd yn pwysleisio bod Iesu yn herio y meddylfryd hwn. A dyna un peth sydd yn wahanol iawn am bwyty Iesu i bobl eraill yn ogystal. Nawr te, mae hanes yn ymddangos yn efengyl Marc, reit ar ddechrau yr efengyl. Y weithred gyhoeddus gyntaf nath Iesu. Cyn bod ni'n edrych ar yr hanesyn a unrhyw fath o fanylder, yna mae rhaid i ni gofio beth oedd Marc yn gwneud pan oedd e'n sgrifennu i efengyl. Yn ôl traddodiad sy'n cael ei dderbyn gan y rhan fwyaf o esbonwyr erbyn hyn, yn ôl y traddodiad hwnnw, mae Marc yn cyflwyno meddyliau Seimon Pedr. Oedd Marc yn rhifen yng nghwmni Seimon Pedr ac yn gwrando ar Seimon Pedr yn sôn am ei atgofion am hyn ddigwyddodd.
Ac mae yn adrodd yr hanes yn yr efengyl sydd gyda ni, sydd yn rhoi rhyw bwys mawr ar efengyl Marc a rhyw arbenigedd arbennig iddo fe yn ogystal. Atgofion Seimon Pedr. Ond nawr mae rhaid ni gofio hefyd bod Seimon Pedr mwy na thebyg wedi adrodd llu o atgofion. Ac mae Marc yn gorfod dewis y dethol. Beth i roi lawr yn ei efengyl? Beth i ddweud? Pa stori y dylai fe adrodd? Ac i ba bwrpas y dylai fe adrodd y stori? Felly yr hyn yma Marc yn gwneud yw dewis a dethol. Mae'n gadael i geiniau lawer, mae'n siwr, nes nad canodd o storiau mas y bydde fe wedi clywed gan Seimon Pedr ac eraill am Iesu. Mae'n gwneud hyn yn fwriadol, dewis a dethol. Mae'n dewis i bwrpas. Mae'r storiau mae'n dewis yno mwyn cyflwyno rhywbeth am Iesu, am ei ddysgeidiaeth am ei ffordd am ei weithredoedd mwyn i ni ddod i ddeall e'n well ar hyn oedd e'n gwneud. Felly, amser bod e'n dewis stori, mae'n gwneud hynny mwyn cyflwyno neges a mae e moyn i aelodau'r eglwys yn Rhufen, achos aelod yn eglwys Rhufen oedd e nôl fel ni'n gallu deall, yr eglwys yn Rhufen ac yn nes ymlaen wrth gwrs oedd yr efengyl yn cael ei dosbarthu ar hyd a lled y byd ac i'r gwrandawyr mewn gwahanol fannau i ddysgu rhywbeth am Iesu. Beth oedd Iesu'n gwneud? Yn y stori yma fi am i ddarllen i nawr, mae e'n dweud bod Iesu yn mynd mewn i synagog ac yn gwneud rhywbeth nath synnu'r bobl. Fe nath siarad fel un ag awdurdod. Dysgu fel un ag awdurdod. Nawr, yr hyn nad yw Marc yn gwneud yw rhoi'r ddysgeidiaeth i ni. Mae'n nifer o ysgolheigion sy'n credu mae'r rheswm nad yw Marc yn cofnodi gymaint ar y ddysgeidiaeth yw oherwydd bod na ddysgeidiaeth, bod na ddogfen yn llawn dysgeidiaeth Iesu yn cylchredeg, a bod Matthew a Luc wedi gwneud defnydd o'r ddogfen honno. Mae'r haneswyr yn adnabod y ddogfen honno fel cyw, cwele, ffynhonnell. Nawr, dyw Marc ddim yn gweud beth oedd y ddysgeidiaeth, ond mae'n gweud bod pobl yn synnu i'r ddysgeidiaeth newydd yma. Gwrandwch ar ffordd mae Marc yn adrodd yr hanes. Daethant i Gapernaum, ac yna, ar y sabodd, aeth i mewn i'r synagog a dechrau dysgu. Roedd y bobl yn synnu at yr hyn yr oedd yn ei ddysgu. Nag yw Marc yn gweud beth yw yr hyn mae'n ei ddysgu. Oherwydd yr oedd yn ei dysgu fel un ag awdurdod ganddo, ac nid fel yr ysgrifenyddion. Yn ei synagog yr oedd dyn ag ysbryd aflan ynddo. Gwaeddodd hwnnw gan ddweud, beth sydd a fyny di a ni, Iesu o Nazareth? A wyt wedi dod i'n difetha ni? Miwn pwy wyt ti, Sanct Duw. Cerddodd Iesu ef ar geiriau, taw a dos allan ohono. A chan i ysgytian a rhoi bloedd uchel, aeth yr ysbryd aflan ohono. Syfrdanwyd pawb, nes troi a holi i gilydd, beth yw hyn? Dyma ddysgeidiaeth newydd, ac iddi awdurdod. A mae hwn yn gorchymyn hyd yn oed yr ysbrydion aflan a hwythau yn ei fyddhau iddo. Ac aeth y sôn amdano ar led ar unwaith trwy holl gymdogaeth Galilea. Nawr, mae'r gynulleidfa yn y synagog yn rhyfeddu at y ddysgeidiaeth. Ond fel ni'n gweud, dyw Marc ddim yn cofnodi'r ddysgeidiaeth honno.
Ond mae'r hyn y mae yn ei gofnodi yn dangos bod y ddysgeidiaeth honno yn herio y bobl oedd yn bresennol. I ni'n gwybod gymaint â hynny am y ddysgeidiaeth. Pam bod Marc wedi dewis y stori yma? Mae'n sôn am ddyn ag ysbryd aflan ynddo, ac mae Iesu yn bwrw mas yr ysbryd aflan o'r dyn hwnnw. Reit, mae Iesu'n gwneud hynny sawl gwaith yn ystod ei weinidogaeth. A chofiwch, nid Iesu yn unig oedd yn gwneud pethau tebyg i hynny, yn bwrw mas ysbrydion aflan, yn exorciso pobl. Mi roedd bobl o bob rhan o'r byd, a gweud y gwir, ym mhob crefydd yn gwneud pethau tebyg i hynny. Nid hynny oedd wedi synu nhw yn gymaint a'r ffaith i fod e'n gwneud hynny mewn modd arbennig. Pwy oedd y person yma? Ife dyn oedd jyst wedi troi lan, un oedd mas o'i bwyll yn dod mewn i'r synagog? Wel, os mae un fel yna oedd bydde fe ddim wedi cael dod mewn i'r synagog. Oedd pobl nag o'n nhw'n ystyried yn gwbl iach yn cael dod mewn i addoli ar y saboth yn y cymdeithasau Iddewig hynny. Beth oedd mae rhaid i fod yn ymddangos yn ddyn cyfrifol, yn ddyn naturiol, a heb unrhyw fath o ddolir arno fe. Nes bod e'n clywed beth oedd Iesu'n gweud. Nes bod e'n clywed y ddysgeidiaeth yr oedd Iesu yn ei roi. Nawr, mae'n ddigon posib bod y dyn yma yn symbol o ffordd o feddwl yn y meddwl Marc. Dyna beth mae'n gwneud. Na pam mae wedi dewis y stori yma, mwyn cyflwyno, a mae'r rhaid i ni feddwl yn symbolaidd, mwyn cyflwyno y person yma sydd yn symbol o rhywbeth arbennig. Mae e'n symboleiddio ffordd traddodiadol, synagogaidd, sabothaidd o feddwl ymhlith yr Iddewon. Mae Iesu yn dod mewn i'r sefyllfa hynna ac yn herio ac yn cyflwyno ffordd arall o feddwl, ffordd arall o weld pethau. Ffordd arall o feddwl ac o weld pethau i bwy? I'r ysgrifenyddion. Wrth gwrs, dyna y beth mae Marc yn gweud. Pwy oedd yr ysgrifenyddion? Yr ysgrifenyddion oedd y bobl hynny oedd yn dehongli'r ysgrythurau ac yn cadw i gofnodi y gyfreithiau ac yn y blaen ac i ddehongli'r cyfreithiau yma. Rhyw fath o wasanaeth sifil ac o'n nhw'n perthyn i haen ucha y gymdeithas Iddewig. Mi roedd yr ysgrifenyddion yn chwarae rhan bwysig yn y deml ac ar hyd a lled y wlad yn wasanaeth sifil oedd yn helpu eraill, helpu aelodau'r Sanhedrin, helpu aelodau'r Llywodraeth ac yn y blaen. Mi roedd nhw'n bobl bwysig, mi roedd nhw'n bobl gyfoethog, mi roedd nhw'n perthyn i haen ucha y gymdeithas. Ac yn ôl y traddodiad Iddewig yn y cyfnod, nhw oedd ar awdurdod. Ac mi roedd pobl yn edrych arnyn nhw ac yn disgwyl i harweiniad nhw yn mhob sefyllfa. Pobl oen nhw, ni'n gwybod hyn o ffynonellau eraill, pobl oen nhw oedd wedi cyfaddawdi gyda Rhufain, cyfaddawdi gyda'r bobl gyfoethog, y bobl oedd mewn grym. Ac mi roedd nhw felly yn dehongli yr ysgrythurau ac yn dehongli y gyfraith Iddewig ac ati o'r safbwynt hwnnw. O safbwynt y breintiedig. O safbwynt y cyfoethog. O safbwynt y grymus. O safbwynt y bobl ni'n gwybod oedd yma'n cael gwared ar Iesu. Nawr, yr hyn mae Marc yn gwneud yn ôl Ched Myers, esboniwr
gorau ar efengyl Marc fi'n gwybod am gyda llaw. Yn ôl fe, mae Iesu, mae Marc, mae'n flin da fi, mae Marc yn defnyddio y stori yma mwyn dweud wrth y gynulleidfa reit ar y dechrau'n deg. A mae Iesu'n mynd ac mae'n herio y diwylliant oedd yn bodoli yn Galilea yn y cyfnod hwnnw. Mae'n herio y ffordd o feddwl oedd yn bodoli yn Galilea yn y cyfnod hwnnw. Y ffordd, oedd yn perthyn i'r grefydd Iddewig, ond hefyd yn perthyn i daiogrwydd y bobl oedd yn cydweithio gyda'r cyfoethog grymus ac yn y blaen. Mae'n ei herio nhw. Mae'n defnyddio'r stori felly fel symbol. A mae'r cymeriad yma, y gwellgofddyn, ysmynwch chi, yma sydd yn dechrau gweiddi ar Iesu fel symbol o'r rhai oedd yn gwrthwynebu Iesu, yr rhai oedd yn moyn wneud niwed i Iesu. Mae'n dweud, ni, beth afon ni di a ni, Iesu o Nazareth. Ni y diwylliant hwn, ni y genedl hon, ni y bobl hyn. Mae'r gwellgofddyn yma felly yn symboleiddio y rhai sy'n gwrthwynebu Iesu. Ac mae yn gweiddi ar Iesu. Mae e'n gweiddi pethau cas ar Iesu. Ac mae Iesu yn ei dawelu fe. Mae yn ei exorciso fe. Mae e'n cael gwared o'r ysbryd aflan mas ohono fe. Nawr, nid dweud yma Marc, na fne, yn sgil hynny, mae'r hyn yma, y dyn yma yn gwneud, mae un o'r ysgrifenyddion yw nid dweud hynny mae ond mae'n symboleiddio yn nhw. Oherwydd y cyferbynnu yma rhwng awdurdod Iesu a'i awdurdod nhw. Nid fel yr ysgrifenyddion. Oedd Iesu ddim yn dehongli pethau fel oedd yr ysgrifenyddion yn gwneud. Oedd Iesu ddim yn gweld pethau fel oedd yr ysgrifenyddion yn gweld nhw. Oedd Iesu ddim yn gweithredu yn yr un modd a'r ysgrifenyddion oedd yn cynrychioli'r grym. Y grym oedd yn bodoli yn Galilea ac ym Mhalesteina yn y cyfnod hwnnw o dan awdurdod rhifen. Mae Iesu'n ei herio fe. Mae Marc yn adrodd y stori, a gallwn ni gymryd hyn gyda pob un o'r 4 efengylydd. Mae nhw'n adrodd stori i bwrpas. Mae'r stori yno mwyn annog yr eglwys i weithredu yn yr un modd. Y gwaith ni yw herio diwylliant, y diwylliant militaraidd, y diwylliant sydd yn rhoi bri mawr ar gyfoeth materol, y diwylliant sydd yn dyrchafu'r celebs a'r bobl gyfoethog. Mae eisiau i ni herio'r diwylliant hwnnw a cyflwyno diwylliant arall. Diwylliant Iesu. Ffordd Iesu o feddwl, ffordd Iesu o weld pethau. Pam bydde pobl yma'n cael gwared ar rhywun oedd yn gwella pobl? Ond i bai i fod yn herio pobl hefyd ac yn cyflwyno ffordd ond hwn i ystyried yn beryglus o feddwl. O Dduw, helpa ni i fod yn ifydd ac yn ffyddlon i awdurdod ffordd Iesu. Amen.